Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul azim. Awal segalanya, mari kita puji puja pada Allah Subhanahu wa Taala sebagai tanda syukur kita dipertemukan kita pada malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan perjumpaan tanyoe na berkah daripada Allah, na ridha dan banyak manfaatnya. Berikut daripada nyan, salawat saleuem pada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana hari-hari kelahiran droeneuh nyan sedang diperingati terus setiap tahunnya, dan malah untuk wilayah tanyoe di Aceh, bukan satu hari saja diperingati, malah berbulan-bulan dengan berbagai kegiatan, termasuk kenduri maulid. Mungkin saja tempat lain na kegiatan-kegiatan lain seperti perlombaan dan macam-macam. Dan paling khusus yaitu ceramah atau tausiah yang berkaitan dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagée bak malam nyoe. Kemudian daripada nyan, penghormatan kamoe kepada guru-guru kami, teungku-teungku yang senior di Gampông Kureh dan Gampông He nyoe, mulailah dari pimpinan desa dengan segenap perangkat-perangkatnya kedua desa tersebut, kemudian teungku kita yang tadi sudah berbicara juga di sini, mungkin juga diikuti dengan remaja masjid atau teman-teman beliau yang membantu di masjid. Kemudian juga dari kaum ibu yang mungkin terlibat di unsur organisasi ibu-ibu di kampung, dua kampung nyoe. Kemudian cit generasi muda, macam-macam mungkin keterlibatan generasi muda, dan khususnya panitia yang ka bekerja, termasuk dilakée kesediaan lôn tuan. Memang lakée meu'ah kon tapeuna-peuna, suboh uroe Jumat barosa na jamaah suboh berkah di Masjid Perumnas Lingki. Kemudian Jumat, untuk Jumat 2019 nyoe ka peunoh. Jadi panitia juga lakée untuk khutubah uroe raya haji 2020. Ke 2019, 2020. Lakée meu'ah, karena awai lakée lé Teungku Jul Masjid Abu Japuri. Buklam na permintaan untuk 2021. 2021. Jadi, lagée nyan kondisi. Buklam sampai di ateueh poh 11 lôn piôh bak Masjid Merduati, Taman di Anjong, Maulud cit. Bunoe suboh di Masjid TVRI. Mungkin sore bunoe na disiarkan. Jadi buklam nyan na watée éh sekitar 2 jeuem. Jadi su lagée nyoe kondisi, lalu lakée meu'ah mungkin hana simpati bak su. Kemudian, penghormatan kami juga ada Prof Mustanir, ada Teungku Saifuddin Rashid, Imam Masjid Tungkop, kemudian tadi Imam Masjid Raya yang baca Quran. Jadi sebenarnya nyoe Kampung Lheu, mungkin juga Kampung Mureu, Lheu dan sekitarnya, Indaburi dah deukeue nyoe tuah tanoh. Tuah tanoh. Jadi, na kuburan ulama, na kuburan tokoh sideh. Nyan tuah tanoh. Jadi, di gampông Lheu nyoe na profesor, na doktor. Jadi, lôn turi ureuëng gampông nyoe dari awai-awai, malah na sebagian syedara lôn. Walaupun ureuëng nyoe hana meuturi lôn. Jadi, sebenarnya kaseb SDM inoe dengan apa yang ada di sini lahir di gampông nyoe mantong ka memadai dibandingkan dengan gampông-gampông laén, baik di Kecamatan Cot Geuh maupun di Indaburi keudroe. Inoe ka leubeh, lagée Pak Mustanir, ka leubeh untuk kemampuan nyan untuk seutingkat geutanyoe. Ka cukôp lah datu. Jadi, ulôn jak lôn sigoe-goe malée cit, gohlom ka geudampingi. Geudampingi lôn meunoe. Jadi, gobnyan keubeutulan jeuet atau begitu keudekatan. Bak tanggai 25 uroe Natal, lôn ceuramah bak meuligoe bupati di Jantho. Gobnyan sopir, teupeu lôn jak keudeh, geudampingi. Dan seterusnya. Nyoe terima kasih Pak Mustanir menunjukkan tanda-tanda kebajikan, memberi contoh kepada yang lain. Jadi mantong na ka trôh langét, gobnyan setengah, dalam seminggu setengahnya di Jakarta. Tiba watée-watée lagée nyoe meurakyat, bersedia menemani dan sebagainya. Nyoe langsung contoh, untuk dicontoh juga. Kembali kepada judul yang diberikan oleh panitia, mencontoh kehidupan Nabi. Jadi, nyoe taputa bacut. Karena langsung neupeugah laju ayat bunoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Geupeugah lé Allah, bagi kamu hana pilihan laén. Pada diri Rasulullah contoh yang paling tepat. Jadi, inoe takalon orang non-Islam. Orang non-Islam mencontoh pada diri Nabi, mempelajarinya. Malah dalam sebuah tulisan di dalam buku 100 Tokoh. Jadi, dalam buku 100 Tokoh dituléh Nabi nomor 1, nyang tuléh nyan Kristen. Jadi, dituléh penjelasan. Meunyoe tanyoe patuh kepada Nabi karena perintah Allah. Tanyoe patuh kepada Nabi perintah agama. Nyan jawaban tanyoe. Tapi di awak Kristen nyan patuh kepada Nabi karena kesuksesan. Ya. Tanyoe jeuet cit di sampéng perintah Allah karena sukses. Mau sukses ikut Nabi. Meunan kira-kira bahasa laén. Jadi dituléh sinan, Nabi dianggap sukses, tersukses di dunia, karena Nabi gobnyan hana titel jenderal, hana titel profesor, hana doktor, meu-S1 hana, mungkin hana lembaga pendidikan bak watée nyan. Malah pada saat turun wahyu pertama, "Iqra, iqra, iqra." Geujaweueb lé Nabi, "Ma ana biqari." Saya tidak bisa membaca. Jadi, sehingga nanti dianggap Nabi ummiyun. Ummiyun diboh arti adalah tidak bisa membaca, buta huruf. Tetapi nanti penjelasan-penjelasan berikutnya Nabi hana buta huruf. Pada saat menandatangani perjanjian Hudaybiyah, dalam tulisan awai perjanjian ka geutuléh, "Muhammad Rasulullah." Ikheun lé awak Nasrani dan juga agama laén, termasuk orang Quraisy, "Tolong dicoret Rasulullah." Jadi geuyue ceue, Nabi geuteken, geuyue ceue geutupat ceue, meunyoe hana jeuet geuteutuléh. Pane geutupat coret, pane geutupat teken. Kon stempel mantong na deh, hana teken Nabi. Jadi neubayangkan nyang gampông nyoe, nyoe buta huruf, hana jiteupeue teken, pat peuteugon, pat peuteugon. Jadi Nabi na sifat wajéb fatanah. Nabi sifat wajéb fatanah, cerdik, cerdas. Jadi oleh karena itu tanpa lembaga pendidikan pun Nabi fatanah. Jadi kembali lagi, ditulis dalam buku 100 Tokoh, Nabi beliau tidak mendapat pendidikan yang bagus lah. Hana teupeue nyan, awaknyan peugah buta huruf. Kemudian yang direkrut oleh Nabi budak. Mungkin hana kheun budak adalah manusia tipe nol, hana sapeue-sapeue ileumèe, hana SDM. Nyoe budak malah dibebaskan, dia seperti binatang, leubeh hina dari binatang. Jadi geucok lé Nabi Bilal bin Rabah, Ammar bin Yasir, dan lain-lain semua. Kemudian geurekrut Badui, kaum Badui Arab. Meunyoe awak droeneuh jak u Arab, meunyoe neulakée yue ba bak teumpat Badui Arab, perkampungan Arab. Hana peradaban. Tetapi mereka itulah direkrut oleh Nabi. Nyoe jeuet keu contoh tadi, kalau mau contoh. Nabi orang sederhana, kemudian direkrut orang yang bodoh-bodoh, orang tidak berperadaban, kemudian diisi oleh Nabi dadanya, full dada dengan keimanan, full otak dengan ilmu pengetahuan. Dalam buku itu ditulis, murid Nabi, kader Nabi, umat Nabi. Nabi sudah tidak ada, mereka menaklukkan negeri-negeri besar, rezim-rezim Romawi, Parsi yang 7 abad rezim nyan, nyang keu Romawi, setengah lebih Afrika, seluruh Eropah, lebih besar Asia ini lagi dikuasai oleh Romawi. Setengah lebih daripada benua Asia. Tambah seluruh Eropah, tambah setengah Afrika, laut-laut tengah semuanya, itu Romawi. Mampu dikalahkan oleh tentera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa mereka? Umar bin Khattab, Khalid bin Walid nanti, dan semuanya. Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi mereka itu menenggelamkan Parsi, menenggelamkan Romawi, dan mereka ini berkuasa. Nyoe nyang dahsyat. Kalau hari ini di kampung ini ada doktor, ada profesor, ada master, ada S1, ada SMA, ada SMP, itu sudah luar biasa sekali. Kalau potensi-potensi itu kita ambil, kita manfaatkan, kita berdayakan, luar biasa sekali. Nyan mau sukses bunoe. Jadi bagaimana nanti merekrut mereka, mengolah mereka, membina mereka, menyatukan, mengambil potensi-potensi sama mereka. Nyoe uroe nyoe kita mensia-siakan. Hana tacontoh habéh bak Rasulullah. Meumanage saja sudah oke. Nyan orang non-Islam diakui. Dalam biasa penceramah lôn gét di kampus, ada perbandingan. Perbandingan Yang dilakukan oleh Jepang, tapi lôn ulang supaya bék ragu, na ceuramah almarhum Tan Sri Sanusi Juned, ureuëng Aceh, pernah jeuet keu menteri, pernah jeuet keu gubernur di Malaysia. Nyoe hana salah meulintée Daud Beureuék, Sanusi Juned. Jadi gobnyan geuwoe u Aceh, geujak bak kamoe geubi seumangat. Geupeugah lé gobnyan, lôn ka lheueh lôn jak u nanggroe-nanggroe maju, u Eropa, u Korea, u Jepang, u Cina. Nanggroe maju mandum nyan dicontoh sifat Nabi, geupeugah gobnyan. Dicontoh ajaran Islam. Jadi, meunyoe awak droe neubaca, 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 negara yang paling sesuai dengan ajaran Islam, nomor satu sesuai dengan ajaran Islam, New Zealand. Di New Zealand nyan, toe Papua, toe negeri Papua tadi. New Zealand. Nyan paling sesuai dengan syariat Islam, dengan ajaran-ajaran Islam. Nomor tiga, Jepang. Jepang paling cocok ngon ajaran Islam, ngon ajaran nyang taperingati watée Maulud-Maulud nyoe. Jadi mungkin 2 tahun lalu, lôn sempat beungéh, teukeujot. Dituléh dalam sebuah survei, walaupun hana muphom, tanyong rumoh nama peue survei ya. Survei LSI, Lembaga Survei Indonesia. Nyang survei nyan, nyang presiden goh teupiléh ka itutoe meunang laju. Nyan survei. Jadi hasil survei 3 thon ka likot, 2 thon ka likot. Lôn kalon bak koran, watée nyan koran lôn baca di Jakarta. Ituléh yang paling sesuai dengan syariat Islam, Bali. Kota yang paling sesuai dengan syariat Islam, Bali. Nomor dua adalah Yogyakarta. Nomor tiga, Bandung. Nomor 17, Banda Aceh. Nyan nanggroe bersyariat Islam, nyang dum tanyoe bersyariat Islam, ipeugah sesuai tanyoe nyan, nomor 17. Sikap ureuëng Islam di Aceh hana Islam. Bak ranking 17. Bukittinggi nyan ranking 18. Jadi, lôn cok koran beungéh, lôn punyueng koran, lôn sumpom lé ureuëng aja. Jadi, meunan trok Banda Aceh, hana lôn baca lé koran bunoe, ditanyong, ditelepon lé koran. Lé koran laén, wartawan. Prof, nyan na neubaca koran baroesa hasil survei nyan? Na. Pakriban pandangan droe? Masa Bali nomor sa sesuai dengan ajaran Islam? Padahai nyan 1000 persen Hindu. Masa Jogja nomor dua? Masa Bandung nomor tiga? Masa tanyoe Aceh 17 juga? Nyoe nyang ka peue tajaweueb, salah tajaweueb, salah dituléh tu. Kamu malée meutamah malée. Saya punya perasaan nyoe kai peumalée di Aceh. Lé lembaga survei nyan. Jadi lôn jaweueb lé lôn bahwa nyan survei nyan hana hubungan agama, bukan lôn. Hana hubungan ngon syariat, walaupun dipeugah syariat hana hubungan. Awak Bali nyan adak hana agama sapeue, cit leumbot droe lôn peugah. Cit leumbot droe, hana urusan ngon agama awak nyan lôn peugah. Awak Jogja pih meunan cit. Adak hana agama sapeue, hana ajaran sapeue awak nyan, tampa na hana beulah. Lagi dok aki teupluek kulét aki, peue ikheun, "Mas, maaf, Mas, kaki saya masih pakai lagi besok. Jangan diinjak terus, Mas," ikheun. Nyang ka teupluek aki nyoe Aceh padé na, meukrek ma keuda. Ya. Jadi nyan lôn peugah, aneh nyan, nyoe awak Bandung lôn peugah ilôn. Nyan cit leumbot cit awak nyan, leumbot. Pakon leumbot lôn peugah ilôn? Awak nyan ipajoh ôn kayée, makanan hari-hari mentah, ôn kayée mentah iron. Lagèe phon kaméng ipajoh awaknyan, tanyoe tapajoh kaméng. Awaknyan phon kaméng ipajoh. Leumbot-leumbot that awaknyan neupeugah nyan kon kaitan ngon agama neupeugah, hana hubungan ngon agama. Oh, beutôi ngon beutôi neupeugah. Hana tem kait ngon agama, seolah-olah tanyoe tapeugah syariat Islam, syariat Islam, peungat mulod, mulod laju, ceuramah meuapui-apui, meuasap-asap. Buet hana urusan. Jadi barosa, kon barosa, mungkin buleuen ka likot. Iteubiet lam bak koran hasil survei, Banda Aceh kota tidak toleran, intoleran. Di Indonesia terburuk ipeugah lom, nyan terburuk ipeugah. Sama dengan Jakarta, Jakarta nombor 2, tanyoe nombor 1. Nombor 1 brok lom ipeugah. Nyan hasil survei. Wali kota ka geuprotes tadi. Peue dasar kapeugah kamoe brok? Jadi maksudnya, ajaran Islam itu boleh jadi bunoe sesuai. Tapi kriteria dipeugét di Bali, watèe peugét kriteria sesuai dengan ajaran Islam, rab beutôi lôn kalon. Pertama dituléh bahwa aspek keamanan, nyaman, amanan dan kenyamanan. Hana masalah sapeue keudéh. Honda hana tom gadôh meusaboh. Hantom icu-cu sinan. Nyoe tanyoe silap lam meuseujid icok. Maka ka. Oleh nyan nyang keudua, kesejahteraan. Di Bali, tapi watèe lôn jak padum goh hana uh lôn kalon, tapi meunurot ipeugah, di Bali nol pengemis. Di Banda Aceh nyoe pengemis ka jeuet mata pencarian paling elit. Mata pencarian nyan teumpat mita rezeki. Nyoe mata tu peue mata nyoe. Jadi, teumpat mita rezeki nyang paleng elit. Wajéb kon tanyoe bangga menjadi anggota dewan, gaji le reumpui keu lom anggota terhormat. Pejabat meunan cit cukup le gaji, silap-silap ka lam tahanan. Di awaknyan hana risiko. Nyan nyang kayém jép ié kampung, geujép ié bak solong atau bak warong kopi, beungoh mantong, beungoh poh 8 tajép kupi, ka trok nyak-nyak, aduh, hana sakét, hana sapeue, teuga, badan bodyguard-bodyguard, nyak agam, nyak inong. Macam modus dipakai. Nah, nyang peugah untuk pembangunan, nak, pokok jih nyan nyang seudeukah untuk pribadi dipeugah, bèk keu lembaga. Nyang pribadi nyan, uroe nyoe ôn ribèe ka hana lé lam balum, kon ka na si hana cetak lé mungken. Bah takoh ôn 2000, takoh dua. Nyoe tabeujok 1000, otomatis kon ôn 1000 tapeuteubiet. Jadi, lam saboh ruang nyoe kalau itamong bak solong, peu kheueh solong lam nyoe, solong ulèe karéng atau zakir nyan, hana kureueng bak dek mi meunan cit lam di Darussalam nyan. Nyak pat ata nyan tanyong keu bak cuco na ka jak-jak keudéh. Dapat ata nyan. Jadi, kafe-kafe nyan di Banda Aceh, nyang ibuka mulai beungoh 'an malam nyan hana kureueng 50. Nyang ibuka uroe mantong na 200 boh. Jadi, nyan ka jeuet teumpat pencari pencaharian awaknyan. Sehat-sehat ureueng tu, hana sapeue-sapeue, hana sakét, hana luka, hana buta. Nyang ka buta nyan cit ka langganan kan? Jadi, tigo jak meunan na 20 droe jok hana kureueng. Takheun dah paleng niet 10. Saboh keudè itamong ijih ka 20 ribèe teumé. 2 ribèe, 2 ribèe, 2 ribèe. Nyan hana ijok mandum. Jadi, nyan, apa nu kana? Ka ié mecah. Ka ijak keudè jiôh cut teuk lam keudè. Jadi jih na péng mungken siuroe hana kureueng sijuta. Nyan hana kureueng. Nyang keuh nyan, com teupéng-péng siuroe sijuta gob tatampa gob, tapeungeuet gob. Nyan. Jadi nyang peugah-peugah kon nyan, bèk nyan neucatat. Neucatat bahwa di Bali nol ureueng lakèe seudeukah. Di Banda Aceh nyoe atau di Aceh, uroe nyoe kon Banda Aceh mantong, seuluruh Aceh. Bak saboh thon, 2 thon ka likot leubeh kureueng, hana tujan lé nyan paih thon nyan, lôn keunoe khutubah uroe raya bak Islamic Center Kota Lhokseumawe. Kota Lhokseumawe nyan, Masjid Jami Kranteng ubé raya. Ubé raya, ka ubé pih raya nyoe lah. Masjid. Jadi keunyeun jih, nyoe ék nan keunoe padum keunyeun, aneuk jih mungken tujoh neuk, aneuk keunyeun dari sideh keunoe, keunoe, keunoe. Manyang jih lagèe nyoe, kira-kira dari tanoh, dari dasar. Watèe lôn jak untuk khutubah nyan beungoh, lôn kalon bak aneuk keunyeun peunoh ureueng. Hana kalon lam meuseujid lom. Luar biasa lam até lôn, lôn ka teuharu ureueng jak seumayang ka peunoh bak aneuk keunyeun nyan. Lôn pike lôn hai kheun di dalam jak duek bak aneuk keunyeun. Rupa jih dalam kosong nyoe ureueng lakèe deukah mandum. Ya Allah, ingat lôn nyoe ureueng lakèe deukah. Hana 20 ka zigzag nyoe taék tu ateueh meuseujid. Ha, jadi, óh lheueh nyan lôn khutubah uroe raya kana sasaran droe peue lôn peugah. Tapi uroe nyan lôn balek kaset lé beutôi. Lôn balek kaset, jameun geupeugah nyoe Lhokseumawe daerah Malikus Saleh, bansa-bansa peujuang, negara hebat, orang kaya, bansa Aceh si bansa hebat, ha, deungon dum. Tapi uroe nyoe bansa Aceh jadi bansa pengemis. Si bansa péng preh seudeukah gob. Lôn lumpat-lumpat inan. Meunan lôn teubiet lôn maju seudeukah meusidroe tan lé. Jadi, wajar ituléh Bali bunoe gét nyan sesuai dengan ajaran Islam. Hana ureueng lakèe seudeukah meusidroe. Hana ureueng gadôh silop saboh. Meunyoe tadong awaknyan beutôi nyan, ata tuléh nyan beutôi. Tanyoe, ka takalon nyan Pak Mustanir di Jepang, jeuet tanyong tu. Di Jepang, peue mantong gadôh, hana payah peugah sapeue, nyoe na alamat, trok rumoh nyoe hana, na teumpat lapor. Teupeugah mantong meunan, lôn na gadôh barang. U rumoh nyang that pre. Hana ibagi ngon awaknyan. Jadi, hana cok tagob. Nyan di Jepang nyan lom. Di peuleumah bak TV nyan bak nyan. Nyan lampu mirah. Meunan lampu mirah, ureueng idong ju. Asèe koh jalan cit, idong cit asèe nyan. Asèe jiteupeue pat mirah lampu, ijo lampu jiteupeue jih. Meunan ka ijo, ijak laju, bagaih jih ijak laju. Cuma di gampông gob di Jepang nyan asèe patuh. Hana tayue, hana sapeue jih, ituri lampu mirah, ituri lampu ijo. Pajan bunoe. Jadi, nyan Jepang bunoe nyang paleng cocok deungon syariat Islam nomor tiga. Indonesia nombor 111. Nombor 111 Indonesia, nombor kok kagèe buet. Inoe tanyoe mayoritas umat Islam, mayoritas umat Nabi. Peugèt malot, kolesterol ureueng mantong gampông. Habéh laju. Jadi, nyang untông, pat, dokto peunyakét dalam. Periksa bacut, uki ada mata, nyoe, sente tajam ubat, ha haba, lôn obander ka kambuh nyoe. Ka keunong pisang beungat itu. Jadi, nyan contoh. Jadi, goh habéh lôn meupeugah bah nyoe lé. Nyoe bah Nabi goh peugah lom, mantong peubandingan. Sang tawo di tawo nyoe. Nyoe peubandingan supaya agak na manfaat nyoe tapeuingat nyoe. Jadi, Tan Sri Sanusi Juned geupeugah lé gobnyan, nyoe contoh saboh mantong, bèk tapeugah lé laén. Jepang, inan jameun na kawöm samurai. Kawöm samurai, di kawöm nyan, saboh kawöm nyoe tanyoe miseue peu kheueh golongan mungken, takheun nyoe kon, tapeugah mantong, miseue Muhammadiyah, atau NU, atau Al-Wasliyah, atau aneuk HMI, atau aneuk PI. Jameun geukeunal aneuk PI nyan beurani, aneuk PI meuapui-apui meuasap-asap, aneuk PI ikhlas, aneuk PI macam jameun. Nyan contoh. Samurai nyan satu kawöm, satu organisasi nyang cukup rapi diatur. Jadi awaknyan na moto nyan deungon nama Bushido. Nyan na HP iPad nyan, bak Google tuléh BU Bu, SHI, Bushi, DO, Do, Bushido, teugon. Iteubiet laju inan, Bushido nyoe adalah kode etik satu kelompok di Jepang. Nyang trép peugah panyang-panyang, nyan keuh kaum samurai. Imat kode etik Bushido nyan, nyoe tanyoe Pancasila itu limong boh. Bushido nyan dia na asoe. Nyoe tanyoe Pancasila, keutuhanan Maha Esa, keadilan dan seterusnya. Bushido nyan yang pertama, awaknyan limong cit. Bushido nyan kode etik yang pertama bagi orang Jepang itu, kaum samurai itu, yang pertama adalah kedisiplinan. Yang kedua, kejujuran. Yang ketiga, berani, keberanian. Yang keempat, kerja keras. Yang kelima adalah kesetiaan. Nyan teuntra nomor satu setia, kepatuhan. Teuntra nomor satu kepatuhan kepada atasan. Yang berikutnya kesetiaan. Ha, depe-depe na cit nyan, nyan teuntra Indonesia beutôi. Nyan teuntra ka muphom dah. Jadi Bushido nyan bunoe geupeugah lé Tan Sri Sok, nyan asoe Islam, nyan ajaran Islam, nyan na bak ureuëng Aceh. Bak Jepang cuma limong, tanyoe na 20. Leubeh hebat lom dari nyang limong bunoe. Jadi kaum Bushido nyan, nyang samurai bunoe nyan, uroe nyoe ka dicontoh oleh semua rakyat Jepang. Sudah semua di situ ada disiplin. Jepang disiplin. Yang kedua bunoe jujur. Yang ketiga berani. Yang keempat kerja keras. Yang kelima adalah setia. Nyang toe nyang hana galak ada nyan. Disiplin. Nabi Muhammad disiplin. Geuajarkan disiplin. Semua ibadat kita membuat disiplin. Nyoe leupah watée bunoe diazan, lôn kalon jadwal di Kota Banda Aceh poh 8. Bunoe teng poh 8 inoe diazan. Neupeudeb TV Aceh mandum azan. Teungoh debat presiden ideh inoe diazan jih. Jadi, waktu azan pas waktu, disiplin. Han diazan, han leubeh bagah, han leubeh teulat. Buka puasa ada hilal, meudawa ubé, tapi lôn hana yakin lom, teungoh puasa. Karena waktu buka puasa cit, watée imsak menit na, adék menit na, adék menit detik, adék detik lagi ditunggu. Ditunggu waktu buka, waktu imsak juga. Jadi begitu itu mendidik kita disiplin. Ajaran Islam disiplin nomor satu. Jujur, nyan lôn kalon, pakon Jepang bunuh diri yang terbanyak. Oleh di Asia Tenggara nomor satu bunuh diri Singapura. Hong Kong nomor berikutnya, Korea berikutnya, Eropa, Amerika juga bunuh diri. Jadi, lôn pikir kafé jalan keluar bunuh diri. Nyan lôn cok kesimpulan, tapi baroe nyoe lôn teumé bahwa Jepang bunuh diri bukan putus asa. Jepang bunuh diri bukan karena kecewa. Jepang bunuh diri bukan karena tidak ada jalan keluar lagi, berhadapan jalan buntu, bukan. Singapura nyoe, Singapura bunuh diri. Hana lé jalan keluar, hana iman, bunuh diri. Jadi awak Jepang bunuh diri karena dia merasa tidak disiplin. Kalau terlambat jak bak rapat, terlambat jitamong kantô, hana disiplin, bunuh diri. Kalau dia merasa tidak jujur, membohongi orang tua, membohongi masyarakat, membohongi rakyat. Tanyoe uroe nyoe ka bohong rakyat ék lom. Piléh lom keu. Ka di awang hai ka kapeungeut nyan, ata 5 thon ka likot ka peugah na ka peubuet. Ka peugah ka meupeugah keuneuk trok langét. Pat! Ék lom. Jadi itu, orang Jepang merasa sendiri dia tidak jujur, dia bunuh diri. Merasa sendiri dia loyo, dia tidak berani, tidak ada keberanian, dia bunuh diri. Merasa dia tidak bekerja keras, dia bunuh diri. Merasa dia tidak setia dengan saudaranya, dengan masyarakatnya, bunuh diri. Apalagi pengkhianat. Kalau pengkhianat, kalau disebut itu pengkhianat bangsa, itu pengkhianat rakyat, itu pengkhianat negeri. Oh, luar biasa. Mungkin orang ini juga boleh teugon aneuk miet nyang na bunoe epet teugon Mussolini. Mussolini di Itali, presiden Itali, kejam sekali. Yang bunuh orang berjuta-juta Mussolini, Stalin, Hitler. Stalin lheueh 50 juta ipoh keu. Stalin watèe habéh umu Stalin, nyan nanggroe Islam nyan dipoh Islam, diancô meuseujid mandum. Watèe habéh umu Stalin nyan, 3 uroe 3 malam, na peugah 2 uroe 2 malam hana teubiet nyawöng. Dalam saboh ruang jih dikurong meuantok dari bintéh keu bintéh, bintéh keu bintéh, bintéh keu bintéh. Dikurong hana soe jih kalon, sidroe aneuk ikalon. Sidroe aneuk ikalon keujadian yah jih nyoe. Teusut lidah 'oh panyang dari bintéh keu bintéh meuantok. Jadi, 'oh nyan meunan abéh umu uroe keudua, na nyang peugah 3 uroe, beutôi-beutôi. Hana maté-maté. Meunan abéh umu aneuk jih jibuka pintoe, jiplueng lam gadôh. Jiplueng nanggroe laén u India, diumum bahwa ajaran komunis, ajaran ayah saya Stalin nyan di Rusia sesat. Hana iwoe lé gampông. Jadi, poh ureueng pancong nanggroe Islam meuribèe-ribèe, meujuta-juta. Jadi, itu Stalin. Jadi, Mussolini, bak watèe jih meukuasai Ethiopia di Afrika. Jadi, watèe ijak keunan diseurang lagèe tanyoe Indonesia diserang oleh Belanda jameun, mau dijajah. Jadi, ada orang penjajah yang memakai orang tempatan, orang tokoh-tokoh daripada orang Ethiopia. Jadi, orang Ethiopia membantu penjajah bunoe, musoh. Lagèe uroe nyoe, na tanyoe membantu Cina miseue, ya, jajah Indonesia misal. Siapa itu pejabat-pejabat kita? Jadi, hingga mereka bisa masuk. Dulu waktu perang Cut Nyak Dhien nyan na ureueng pengkhianat, Panglima Tibang termasuk pengkhianat. Betapa banyak pengkhianat setiap pertempuran kita, masa DI, TI na pengkhianat, masa GAM kemarin ada pengkhianat, selalu ada. Jadi Mussolini nyan watèe ka meunang, dikheun lé Mussolini jenderal-jenderal Ethiopia, profesor-profesor, orang pejabat-pejabat yang kemarin membelot, membantu kita untuk kita menjajah mereka, menguasai mereka, tolong dinaikkan pesawat, bawa ke kampung kita, bawa jalan-jalan. Disebutkan mau diberi hadiah oleh Mussolini keunan u Itali. Jadi watèe ka ipeuék mandum, ipeuék mandum, pesawat ka ék mandum nyan pejabat-pejabat, mantan pejabat nanggroe ka ikuasai, ka ijajah oleh Itali, ditelepon lé Mussolini, "Wahai jenderal yang dia perintah itu, tolong itu semua yang pejabat hebat, petinggi-petinggi yang berkhianat kepada mereka itu, kepada negeri mereka, tolong dibuka perut pesawat, lempar ke Laut Merah." Ka lempar ke situ semua. Awai ka ipeugah bèk jok hadiah keudéh u Eropa. Dikheun lé jenderal, "Pak, hai Mussolini, hai Presiden, mereka sudah berjasa banyak untuk membantu kita menjajah negeri Ethiopia. Kenapa mereka harus ditumpahkan lewat perut pesawat dalam Laut Merah?" Dikheun lé Mussolini, "Mereka pengkhianat kepada bangsa mereka. Tidak ada tempat di Eropah ini pengkhianat-pengkhianat bangsanya. Kati dada ôn laju bak maté tiga phon." Nyan balasan. Nyoe hana kayém ipeugah lé ureueng. Nyoe nyang ipeugah gadôh mandum pengkhianat nanggroe tanyoe. Iplueng mandum. Jadi awak bunoe jih bunoe awak Jepang merasa dia tidak setia kepada teman-temannya dengan janjinya. Merasa dia tidak setia, dia bunuh diri. Nyan Bushido limong mantong poin nyang mandum ajaran Islam. Hebat Jepang hari ini, luar biasa hebatnya. Sama dengan kita merdeka tahun 1945, mereka 1945 hancur luluh lantak, jatuh bom atom Nagasaki, Hiroshima. Tetapi mereka sudah bangkit, sudah naik ke langit hari ini. Walaupun sudah dikalahkan oleh Korea hari ini, tapi mereka duluan. Nyoe mantong mukadimah. Goh tamong mulut lom. Kaum muslimin muslimat yang berbahagia, kembali lagi, orang mencontoh kita. Katakanlah tadi New Zealand, katakanlah Jepang. Kita sendiri yang hanya berselawat kepada Nabi, okey, beristighfar, semua okey, tetapi pengamalannya. Ini Nabi mengharapkan kita itu mengikuti beliau dalam semuanya ajaran Islam. Jadi kita bertanya, apa yang harus kita ikuti? Pertama, kita contoh Nabi ada empat hal. Yang pertama, Nabi menjadi pemimpin ada proses penyiapan. Untuk menjadi nabi, menjadi pemimpin ada proses 40 tahun. Jadi awak tanyoe keu meusukses siapa saja harus disiapkan. Nabi 40 thon untuk penyiapan jadi rasul. Tidak ada sen salabén jeuet rasul. Hana. Nyan geusiapkan mental, geusiapkan sikap sampai titelnya Al-Amin. Untuk mendapat Al-Amin luar biasa. Kalau hari ini disebut trust, bahasa Inggris. Bahasa Aceh, kepercayaan. Hana sa percaya lé tanyoe. Meusidroe rakyat hana percaya sama rakyat, rakyat hana percaya keu pemimpin, pemimpin hana percaya keu rakyat. Nyoe hana Al-Amin, nyoe hana. Soe mantong nyang kadang gamba dum mat. Panjang pageue dum, awak tajak meulinteung-linteung, untung hana meucaru tanyoe. Nyan, nyan. Cit ka padum goe peungeut tanyoe jih. Ka padum goe tapiléh jih, ya, hana meuturi talé tanyoe. Nyan kai makit sidroe, na makit sidroe, na peue. Jadi, trust nyoe hana. Nyoe nyang meuhai that. Di awak Jepang, nyoe ilée mita. Jadi tanyoe nyan nyang hana. Pakriban cit nyan siapkan mau jadi pemimpin sukses, nyoe ilée beuna. Proses berproses. Proses nyoe di mana? Di lembaga-lembaga pendidikan. Katakanlah MIN, SD, MSN, nyoe ka ada TK, MAN, madrasah, pesantren, nyan lembaga. Jeuet cit hana nyan lewat organisasi, lewat partai, lewat bunoe PI, HMI, Al-Wasliyah, IKSMI. Itu berproses di situ disiapkan. Maka remaja masjid nyoe salah saboh pabrik. Mau jadi sukses anak-anak kita, biasakan mereka untuk melakukan yang baik-baik. Penguatan-penguatan pada mereka. Ini proses. Yang kedua, di Mekah Nabi 13 thon. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengisi dada. Hana buet laén Nabi, akidah, akidah, akidah. Salat kapan? Óh lheueh 11 thon. Tanyoe meudawa bah seumayang ureuëng gaki jeuet. Ha? Nabi hana geupeugah bah seumayang lé. Lheueh 11 thon Nabi jadi rasul, Isra Mi'raj. Nyan thon ke-11. Setelah wafatnya Khadijah, setelah wafatnya Abu Thalib, pamannya. Na nyang peugah Isra Mi'raj, Nabi bersedih ka wafeuet Khadijah. Pakon bersedih? Nyoe lom. Saboh keutika Nabi geumoe keu Khadijah. Geumoe Nabi keu Khadijah, geumoe, geumoe, geumoe. Pakon neumoe, ya Rasulullah? Lôn moe nyoe gara-gara gata, wahai Khadijah. Jadi pakon gara-gara lôn? Dulu anda orang miliuner, orang kaya raya. Hari ini anda papa. Pakon papa? Semua kekayaan sudah disumbangkan untuk agama, untuk perjuangan Islam, untuk menyampaikan kebenaran. Semuanya sudah habis, anda tidak punya apa-apa lagi. Hana masalah, nyan cit lôn teupeue. Lôn ureueng kaya raya kok jih, pemilik modal. Nabi Muhammad pakon geumeukawen ngon Khadijah? Jameun bangga, mungkin meu'ah seubut, nyoe aneuk miet awak nyoe kon nyan itong. Peue han Nabi teuma, Nabi 25 thon. Ai, Khadijah 40 thon. Toh han hayeue lagèe nyan, nyan peugah. Laén kon nyan peugah, peugah han Nabi, Khadijah itu kon ureueng kaya that, Nabi kon sederhana. Ka nyan goh jeuet keu Nabi. Macam jeuet ipeugah, tapi kon nyan. Khadijah mempercayakan Muhammad. Muhammad dipercayakan pada saat berdagang. Watèe geuba u nanggroe Syam lé ho-ho barang dum, barang geuh nyan hana modal. Nyoe bèk dipike tanyoe ureueng jeuet hebat karena modal. Kon. Keumbali bacut. Geuh nyan bunoe Sanusi Juned geumeupeugah ureueng Aceh nyang hebat di Malaysia. Ureueng Aceh hebat Malaysia, nan baca koran padum buleuen ka likot, koran Malaysia. Ipeugah pat na ureueng Aceh beujualan bangkrut. Lagèe uroe nyoe na Indomaret. Uroe nyoe Indomaret nyan, nyan adalah neupeugah bak aneuk cucoe, nyoe jeuet bak budok abah, budok dara, budok aki, bèk kamoe bloe bak Indomaret. Nyan ceubeuh neupeugah. Gara-gara Indomaret ka abéh bangkrut ubena nyan Panté Pirak. Teungku Abu nyan ka abéh mandum bangkrut. Nyan ata kaphé tiep hari tanoh. Ata kaphé nyan. Ibangkrut lôn inoe karena Alfamart seluruh Aceh, hon jak u Takengon mandum ka abéh na. Jadi, nyan contoh, ipeudong Indomaret, abéh bangkrut ubena keudè tanyoe. Swalayan di simpang nyan kalau bangkrut mandum ubena ipeudong awaknyan. Nyan di Darussalam ini di rukoh dua boh, saboh toe Kapolsek likot UIN, saboh toe masjid Kunyak Reh na. Pat ipeudong gob ka abéh bangkrut mandum. Jadi keumbali ureueng Aceh di Malaysia, pat imeukat ureueng Aceh, bangkrut awak Malaysia mandum. Leupah teumakot awak nyan keu ureueng Aceh meukat. Óh lheueh nyan, pakon ureueng Aceh sibuka saboh, óh lheueh sibuleuen teuk saboh pintoe keudè laén, saboh pintoe keudè laén. Jadi geujak Sanusi Juned nyan geutanyong pakon, peue kah modal? Hana modal rupanya, modal nyan kul, hana, nol. Kepercayaan. Nyang tabunoe cerita. Jadi pat icok barang bak Cina. Cina hana ipeucaya keupada Cina droe. Ipeucaya keu ureueng Aceh. Geujak tanyong lé geuh nyan, pakon kapeucaya keu ureueng Aceh kah? Lôn na lôn jak bak ureueng Aceh maté. Bak ureueng Aceh maté, ipeugah lé keuluwarga jih, lagèe tanyoe. Oh, ban manyèt ka teuusong. Nyoe neupeumeu'ah beuh, desya-desya. Nyoe. Na gèt akai keu manyèt nyoe. Blot. Ada aneuk, oh, aduh, ha, geuteupeue. Beutôi meunangoh, oh, leubeh göt kalau abah nyoe pun ada takheun. Nyoe na utang-utang, nyan jeuet peumeu'ah, peumeu'ah nyan jeuet ngon lakèe teuma. Kamoe siap. Cina nyan ijak bak ureueng Aceh maté mandum na peusan. Meunyoe na utang, jak lakèe. Ibeudôh di Cina maté ureueng Aceh, jak lakèe péng ijok. Ipike jih ureueng Aceh ka maté, utang mantong ibayeue. Ka jeuet cok laju, cok laju keu ureueng Aceh, ijok mandum keu ureueng Aceh. Nyan kheueh modal bunoe. Ka kaya raya di bunoe. Jadi keumbali lam bunoe, Khadijah nyoe, watèe Muhammad bunoe, ubit gobnyan geujak meukat, geujak u nanggroe Syam, itanyong lé masyarakat padum barang nyoe. Ilôn lôn jak dari sideh keunoe abéh uroe seukian-seukian, ideh bak modal jih dumnoe. Neuhitong keunoe ureueng padum nyang layak neucok. Bloe ju barang abéh mandum. Aisyah, Khadijah nyan ka geupeucaya bak peudagang-peudagang laén. Ka lheueh geupeucaya, tapi geupeucaya geujok modal bak ureueng laén. Oh, iwoe syeh, syeh dum teb ibrah, nyoe kugoe, nyoe ka ipok lé moto, nyoe ka lé. Na alasan tapi. Meunan geuwoe bak Khadijah, langsong geupeugah, "Nyoe untông tanyoe awak nyoe." Teukeujot. Le that untông lagoe. Meuploh kali lipat dari ureueng jih jak awak nyan kon. Pakriban tameukat gata? Pane na lôn lagèe nyoe modal, peugah dunoe modal. Nyoe lôn ba keudeh, meunoe meudeh, meunoe meudeh, nyoe padum neubayeue lé droe. Jadi padum neubayeue, nyan keuh, nyoe keuh untông jih luar biasa, luar biasa. Nyan Khadijah menarik simpati kepada Rasulullah masa nyan goh jeuet rasul. Kepercayaan nyoe meunoe. Tapi uroe nyoe lôn meu'ah hana peucaya lé kawan Dabri. Padum goe lôn bloe boh langsat, nyan meutumpah nyoe boh langsat. Lôn Dabri hai kon hana lôn teupeue, hana meutem boh langsat, boh langsat ikhé peugah. Tinggai hai pane boh langsat ikhé meukeutibén han tem teupeugah. Imeutumpah. Ka keunong peungeuet lôn sigoe nyan. Gara-gara nyan, nyan meu'ah teupeugah. Han wak bloe lé, ijok preh untông lé. Sigoe teuk lôn keunong peungeuet di lhong. Jak lôn ba manamiet deh peunoh lôn, ka lôn tumpok dan lôn bloe. Geujak Teungku Jailani lam ujong. Lam ujong Mulia Karéng, anggota dewan masa nyan, nyan di Aceh Besar. Geukalon lôn deungon lôn peuék boh nyan, geujak laju gobnyan. Hai Teungku Barét, kheun nyan. Nyan ka lheueh neubloe, ka ngon Allah hai ma, kheun nyan. Gobnyan cit ahli boh drien dan bang gacok boh drien nan lam sujen. Lam sujen saboh nyan, lam geunteut saboh. Jén mandum meunan ilhong nyan. Jadi, teuma keupeue pakon neubloe, pakon neumeutanyong teuma. Bunoe kèe meutumpah-tumpah nyoe ata inoe. Rupa jih ata Aceh Selatan ideh iba keunan meutumpah. Lôn peugah ateueh nyan na geujak awak tim camat lhong nyan di Pekan Ebola kamoe keunan bak Win, lôn peugah. Lôn hana lôn peucaya lé awak lhong saboh. Tulông peugah bak camat, tulông peugah, ipeugah aja lam rapat rayeuk. Ya, ka peugah bak awak nyan meunyoe kon awak lhong bèk keubi meukat di nan. Meunyoe kon boh drien lhong ka tampa ureueng meukat keudeh. Nyan contoh bunoe awak tanyoe. Teuma kiban peugah nyoe. Oh, peta anda, pane ureueng droe. Tanyong bak ureueng nyan, lhèe pat goe bèk tanyong lé. Tapi nyan kon ka meumalukan nyoe. Jadi kembali lom bunoe bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat kepercayaan. Oleh nyan Khadijah bunoe, Nabi geumok. Watèe geumok, pakon neumok Rasulullah nyoe, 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 nyoe. Nyoe lôn mantong beuseudia. Lôn teupeue peujuangan masih jauh péng lôn ka abéh. Tapi mantong na, Rasul bèk neumok lôn, bèk neumok. Peue na? Nyoe mantong na badan lôn. Geudong ujong siga, padahai ka bungkôh. Nyoe lôn siap badan lôn, lôn wakafkan untuk peujuangan Rasul. Teruskan peujuangan. Meunyoe na lubang, lueng atau alu, lôn peukreueh badan, walaupun hana mungken. Lôn peukreueh badan lôn lagèe kayèe lôn éh. Jadi jeumbatan, Nabi neuék, neujak peujuang agama. Siap, siap, geupeugah. Geumok Nabi meu'ah lom, geuklik lom. Suci that até Khadijah. Nyan abéh umu thon keu-11. Nabi seudeh. Abu Thalib nyang bela-bela ka seudeh cit. Watèe nyan meunurot info nyan hana that beutôi cit, hana akurat. Nabi seudeh, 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 maka Allah geuba jak peumeu'en geupeugah u langèt Isra Mi'raj nyan. Na ceurita laén Isra Mi'raj. Ipeugah bak tu'on langèt, igeuék lé bumoe. Hai langèt, kah hana tapeuna nabi-nabi lahé dah kheueh rhueng bumoe. Óh lheueh nyan maté nabi lam pruet bumoe. Mandum nyoe, mandum jéh di ateueh bumoe, meuseujid-meuseujid di ateueh bumoe, Ka'bah di ateueh bumoe. Kah hana tapeuna deh. Jadi, meunurot ipeugah meujimoe ateueh langèt. Imeulakèe bak Tuhan, "Ya Tuhan, ilôn hana tapeuna ninggai jeuet lé bumoe. Neupeuék Muhammad tigoe keunoe untuk meungimbangi peue nyang jipeugah lé bumoe jih. Karena Muhammad nyoe leubeh daripada nyang laén mandum." Peue beutôi cit meunoe, lôn deungoe lagèe nyan. Hana teumé-teumé catatan nyang asli. Geupeuék lah Isra Mi'raj keudeh. Tapi nyang pasti kon nyan, geuék Nabi u langét, mi'raj nyan geupuwoe salat. Salat nyang geupuwoe lé Nabi, nyoe kheueh nyang geupeuwajéb tanyoe lagée geupeugah lé imum bunoe. Nyoe mi'rajul mukminin as-salatu. Geunan toe taék keudroe nyoe kheueh salat. Nyoe peunghulu ibadat. Nyoe salat bunoe laén peue na. Kiblah thon Nabi akidah, akidah, akidah. Salat maleucok thon ukeue barô hijrah. Hana treb teumé peugah bak seumayang. Gohlom na zakeuet, gohlom na haji, gohlom na puasa. Jadi nyan 13 thon di Meukah Nabi akidah, akidah. Tanyoe peulaikot Nabi, aneuk tanyoe mulai ubit akidah, akidah, akidah. Meunyoe na hana akidah, awak nyoe lôn na muphom ngon guru, saboh sikula, nyan aneuk di Aceh Besar, nyan 30% ka keunong sabu-sabu. Peue aneuk tanyoe bék tanyoe lé, lôn tiep malam lôn peuet ka aneuk lôn. Peue aneuk, oh ka teulat, oh ragu that. Na meu'ah aneuk lôn saboh. Tapi ong tengok neuk, pat neuk, di Alue Naga ayah, Ubud. Jak tiek kawé ngon. Ya Allah, neuk ka poh 12 malam ayah keumeugok pintoe. Pakon hana kawoe neuk, hana peue ya, teunang ya. Oh nyan, malam lupa lom. Neuk hana kawoe lom. Nyoe yah ipat di Ulèe Lheue, Ubud. Dua duek-duek ngon yah inoe. Ya Allah, neuk lôn, lôn ragu nyan. Peue sabu-sabu peue hana. Óh lheueh nyan, telepon lam tiga minggu teuk, neuk hana kawoe lom, geukok pintoe nyoe. Nyoe cok keueng ya, ngon tong, ngon. Hana masalah neuk an teuk meunoe neuk bèk seudap neuk. Hana beupeue ya. Lôn cukôp ragu, tapi watèe tamong teuntra, tamong Akabri dites mandum. Alhamdulillah seulamat. Kon jak peugah neuk lôn, dumnoe lôn dum jaga aneuk cukôp susah. Keunong sabu-sabu, tiga keunong maté mandum. Walaupun hana maté nyan leubeh gèt maté daripada keunong sabu. Bah jaga mandum nyoe, han keumah lé. Nyoe ditarget bansa Aceh, nyan sabu-sabu nyang ka trok u Aceh, meunyoe ka abéh bagi mandum nyang beuton-ton, nyoe ka abéh bagi maté tiga phon bansa Aceh nyoe. Bansa Aceh ipoh deungon berbagai cara. Ha, ipoh model laén ngon prang, ipoh ngon sabu-sabu. Dibiarkan sabu-sabu di Aceh nyan meuton-ton beredar. Nyan nyang jidrop nyan 1 ton, nyang laén pré. Saboh keutika na Pak Gubernur, na Pak Kapolda, na Pak Kajati, lôn ikot rapat teuntang merkuri. Merkuri nyang icok meuh nyan ditutot mandum nyan, nyan nyang ka beredar di Aceh. Nyoe mandum aktif merkuri nyan maté tujoh keuturonan u Aceh. Dibiarkan, dibiarkan nyan merkuri beredar mandum u Aceh. Mafia mandum. Jadi, na kiban jaga, qu anfusakum, jaga dirimu, wa ahlikum nara. Tiga pada jeuet beumaté bansa Aceh nyoe. Nyoe bansa para peujuang, bansa gagah bunoe, bansa peunaklok. Beuhabéh mandum tanyoe. Nyoe ka beredar, nyoe tiep periksa bak kepala sekolah atau yue periksa bak, yue tes urin nyan bak kepala sekolah mandum. Ka habéh keunong aneuk tanyoe dan sebahagiannya pengedar. Jadi nyang keuh, kaum muslimin muslimat yang berbahagia, kembali lom bunoe, nyoe ka full aman, nyoe saringan. Jadi kembali dari berikutnya yang contoh pada Nabi adalah masa di Madinah. Di masa di Mekah dada penuh, masa di Madinah otak penuh, dada penuh. Nyoe keuh nyang bunoe meuhebatkan. Umar bin Khattab hebat. Beurani Umar bin Khattab, pakriban beurani. Geudidik lé Nabi, musoh Nabi, musoh nomor satu. Nabi geumeudoa, "Ya Allah, bri tamong keuh si Umar nyan, bri tamong keuh si Umar nyan, ya Allah. Minimal jih bèk keuh jeuet keu lawan kamoe." Khalid bin Walid nyan jih musoh nomor satu, ahli prang. Ka luar biasa Khalid bin Walid bunoe. Nyoe contoh Khalid bin Walid. Inoe hana peue tapeugah Khalid bin Walid. Enteuk tapeugah Umar. Khalid bin Walid nyan, bak watée jih panglima prang Islam, dijak ureuëng ngon tapak 3 minggu sampai 2 minggu jak, jak mita toh Khalid bin Walid. Jadi, awai musoh Islam. Prang Uhud, prang Badar, Khalid bin Walid nyang poh Hamzah, ipoh Hindun. Di prang Uhud meutajak nyan, nyan, "Assalamualaikum kepada ahli prang Uhud." Di Bukét Uhud. Nyoe tajak wajih, tajak nyan ipeuleumah keunan. Jadi, bak saboh keutika nyan, orang mau lihat Khalid bin Walid. Dijak u gampông Khalid, ka trok gampông Khalid hana tanda-tanda ka na rumoh panglima na. Ijak tanyong, "Muphom Khalid?" "Hai, nyoe gampông Khalid, nyoe. Cuma pat rumoh Khalid, nyan ipeunyok rumoh, rumoh peyok, reyot." "Hai lôn bék ka peungeut. Kujak sibuleuen ngon tapak keunoe, dari Irak keunoe kujak, kujak mita rumoh Khalid u Madinah." Jadi akhé jih, "Hai, han ka patéh lôn Khalid, nyoe Khalid hai. Hai bék ka peungeut. Rumoh toh nyan hai patéh. Cuma Khalid toh nyoe hai patéh." Bék ka peungeut, ka beungéh, yue ngon Yahudi. Nyan Yahudi meunoe. Yahudi nyang mita toh Khalid. Watée nyang mita nyan, nyoe Khalid. Hai patéh cit. Hana itu'oh peuyakinkan jih Khalid, badan ubit jipike Khalid ubé raya, misé ubé-ubé sapai. Jadi watée nyan dibuka bajée, "Hadza ra'si," ditarek ulée, "Hadza ra'si." Ulée hana lé teumpat limong ôk, meukilat-kilat beukah peudeueng mandum. "Hadza katifi," dipriek bajée jih, "Nyoe ka kalon badan droe ku." Mandum parot masa badan. "Hadza sadri," dipriek bajée bak dada. "Nyoe ka patéh meuhan Khalid. Meubiôh hana lé kulét asli, mandum beukah peudeueng. Bekas jilatan pedang ini Khalid, ha Khalid." Jadi oleh karena itu baru nyan ka keuhormat. Nyoe Khalid beutôi-beutôi Khalid. Jadi dengan demikian kembali lagi Khalid musoh Islam. Akhirnya diputar oleh Nabi, diolah oleh musoh menjadi pejuang Islam. Luar biasa. Begitu juga Umar bin Khattab. Umar bin Khattab musoh Islam menakutkan. Aneuk droe ipoh, bék payah peugah musoh laén. Tapi dudoe pembela Islam. Ini yang dididik oleh Rasul. Musuh Islam, orang tidak paham agama, orang semuanya dididik, diisi dada, diisi otak menjadi pejuang-pejuang Islam, pembela-pembela Islam, menjadi pemimpin-pemimpin Islam, memimpin dunia. Nyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, pertama bunoe adalah bagaimana proses Nabi untuk mendapat pengakuan bahwa beliau Al-Amin. Nyoe 40 thon. Yang kedua, 13 tahun, bagian kedua di Mekah. Yang ketiga, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah periode Madinah. Yang keempat adalah sikap Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana sifatnya itu siddiq, amanah, tabligh, fatanah, minimal, maksimalnya pemaaf, penyayang, nyan mamandum itamong. Lagée bunoe tapeugah Bushido limong, tapi Islam cukup le, gotong royong na, deungon wa ta'awanu 'alal birri, hana teupeue-teupeue lé. Oleh karena itu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah merubah orang-orang tadi itu, orang-orang yang sederhana, orang musuh, merubah menjadi teman. Nyoe nyang luar biasa. Oleh karena itu, na teori. Nyoe agama cit, tapi waktu teori tang laju hasil penelitian orang. Untuk merubah manusia, na dua perubahan. Pertama, pribadi. Yang kedua, masyarakat, negara. Jadi, yang pertama, pribadi merubah mindset, pertama dirubah. Knowledge is power. Mindset nyoe knowledge lé. Head. Knowledge nyoe pengetahuan. Ilmu. Dalam Al-Quran kata-kata ilmu dituléh 854 goe dalam Al-Quran. Kemudian disebutkan afala ta'qilun 10 kali. Afala ta'qilun di ujong ayat, afala ta'qilun. Gohlom meuploh goe, afala tatafakkarun, peue hana kateumiké, afala ta'qilun, hana kapakèk pikiran. Jadi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyoe ilmu. Meurubah seseorang ngon tamah ileumèe kalon nyang jak sikula, ureueng jak sikula, gaya beda, pakaian beda, tampilan beda, casing berbeda. Ngon awak hana jak sikula, dikalon awak hana jak sikula, jak mantong hana turi peugrak aki keue, peugrak aki keunoe, hana turi toh aki laén. Tilok meunan cit, peuitok wie uneuen hana jeulaih cit. Jadi, cit kana beda knowledge pertama. Meurubah seorang anak manusia, ini dulu. Yang kedua, skill. Gaya orang skill itu, uroe nyoe, wajéb tameu ngon leumo, uroe nyoe na traktor, nyan skill. Walaupun nyan produk orang. Hari ini kita masih produk orang. Jadi, itu menggunakan skill itu mempercepat proses, mempercepat orang berubah. Contoh, koh ôk jameun, lôn watèe ubit na syedara lôn inoe, yah Pak Zulkifli, Pah Bintang keuh, teumpat koh ôk. Geukoh ôk jameun nyan, di Bukang Damuri. Jameun geukoh ôk tanyoe sampoe teumé teungeut inan. Treb-treb tabacut, bacut geukoh. Óh dudoe ka khip, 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 klo deyo-deyo minéh geuliung ipeuduek ni khip, khip. Inoe hana lé deungon alat koh ôk nyoe, srih, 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 ipupah cut ka beureh. Meunyoe na awak jak keudeh u Arab nyan, óh lheueh lontar-lontar nyan, creh, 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 10 rial. Jadi, dumnan alat, nyoe skill, cepat. Nyoe neujak peutangkot keudeh u Peunayong bak teumpat TPI beujual ikan nyan di koh eungkot cuh, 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 10 ribèe. Cuh, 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 10 ribèe. Itu skill, merubah seseorang dengan skill. Yang ketiga, merubah orang dengan agama, dengan iman tadi. Itulah yang disebut Nabi merubah orang, kader-mengkader tadi. Otak penuh, skill juga oke, dada, dada. Nyoe disebut spiritual. Nyoe bahagian pertama, merubah anak manusia. Yang bahagian kedua, merubah kolektif. Nabi Muhammad merubah kolektif. Pada saat di Mekah, Nabi adalah pemimpin agama, pemimpin spiritual di Mekah. Hana politik, karena politik dipegang oleh orang Quraisy, yaitu orangnya Abu Sufyan wa akhawatuha. Pada saat di Madinah, Nabi memegang juga pemimpin agama, sebelah kiri pemimpin politik. Dua-dua ini dipegang Nabi, baru Nabi robah wajah Arab. Pada saat hanya ada kekuasaan agama, ureueng tamong Islam 187 droe, hana trok 200 droe selama 13 tahun. 13 thon Nabi berjuang di Mekah, hana trok 200 droe ureueng tamong Islam. Tapi 10 tahun di Madinah ada kekuatan politik. Nyoe nyang penting kata Nabi. Nabi pemimpin agama, pemimpin politik, merubah seluruh jazirah Arab. Takluk, tunduk. Yahudi, Nasrani, semua tunduk. Kalaupun tidak masuk agama, tunduk patuh. Nyoe nyang efektif. Apa maknanya? Segenggam kekuasaan lebih baik daripada bergudang-gudang kebajikan. Bahasa lain, seujumput kekuasaan. Seujumput hana sapeue na, cok sira seujumput hana sapeue na. Seugeunggam pih soe. Seugeunggam kekuasaan lebih baik daripada bergudang-gudang kebajikan. Meukapai-kapai kebajikan. Seujumput kekuasaan lebih baik dari berjuta-juta orang di Indonesia. Kekuasaan presiden itu 260 juta. Lebih baik satu orang segenggam itu daripada Disipak lé ilok bola. Disipak bak gon lawan idéh. Dikheun lé bansa-bansa munafék, orang-orang fasik nyang pakai serban, baca ayat, baca hadis, pakai bajée koko, pakai caplak meja bak takue. Nyan jiteungoh ulée bluk lé ilok bola lam gawang umat Islam, lé rhot dada umat Islam. Allah Tuhan, hanco laju Islam, ka peuhanco laju Islam. Turut tangan orang munafék, orang sekuler, orang fasik. Orang fasik itu siapa? Ahli agama. Boleh kategori setingkat ulama, tapi membahayakan. Munafék dia mengklaim Islam, Islam, Islam sama lagée tanyoe, tapi di likotnya dipeuhanco Islam. Jadi oleh karena itu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merubah tadi yang ke terakhir tadi itu contoh Nabi. Kembali sedikit bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir yatim. Yatim itu ada tafsir cukup banyak. Na nyang peugah geusaja lé Allah, geusetting lé Allah Nabi geupeuyatim supaya ayah geuh nyan sebagai orang Arab yang punya watak lagée ureuëng Aceh, na watak ureuëng Aceh cit kreueh, cit berani dan macam-macam. Tidak langsung diturunkan kepada Muhammad, supaya Muhammad terputus dengan orang-orang yang lainnya. Satu. Sisi lain, gobnyan hana geususui oleh ibunya, disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Dan seterusnya, juga ada hikmah yang banyak. Nanti terakhir apa hikmahnya? Anak yatim hari ini, jangan dianggap anak yatim yang putus harapan, tidak. Anak yatim itu masih punya harapan, masih punya ayah, masih punya masyarakat. Nabi anak yatim bisa menjadi goncang dunia. Betapa banyak anak yatim hari ini menjadi hebat. Jadi oleh karena itu, mau hebat siapapun kita, tidak ada urusan yatim tidak yatim, tidak ada urusan lembaga pendidikan. Baru-baru ini dibuat penelitian, ditanya orang sukses di dunia 770 orang. 700-an orang, milioner, orang hebat di Amerika. Dia tanyong mandum dipeugét penelitian, pakon hebat awaknyan. Hebat awaknyan ditanyong peue latar belakang pendidikan. Latar belakang pendidikan nyan ituléhnya ranking yang 20 lhée. IQ 27 lhée meunan, di ateueh 20. Kemudian, jipeukheun nyan bunoe cum laude. Nyoe tanyoe, nyoe na cum laude. Meuteumé hadiah sabe. Ranking 1 sabe. Nyan ranking-ranking nyan rupa jih 30 sekian. Bunoe masalah IQ, masalah lembaga pendidikan favorit tidak favorit. Inoe tanyoe ka meunan, jak jok aneuk u Banda Aceh keudeh bak rumoh sikula Neumo Isa. Jak jok aneuk keudeh u Jakarta bak Neumo Isa. Oh nyan aneuk asai teubangai-bangai bacut nyoe ka tampa walaupun ka jak u blang dah. Ka jatah-jatah i blang. Gantoe ayah gantoe nek jameun. Atau ka kaya EU juga deh, ka E Apollo ka tiep uroe. Sebenarnya itu IQ-nya 23, ranking membuat sukses orang. Maksudnya perannya itu, orang-orang sukses di dunia itu 700 sekian diteliti, rupa jih IQ hana peran. Oleh nyan, sekolah tadi yang hebat-hebat, yakni di Banda Aceh, inoe Dapuri bak kosong, Montasi bak kosong, kudeh mandum ka jok. Jadi itu juga adalah tidak ada peran. Dan kemudian ranking, wah, aneuk beu-ranking sa aneuk beu. Yah kau jih ranking sa, meuakah. Watée main cewek ngon yah kah cit ranking sa jih. Jadi kah nyoe hana meuteumé ranking 0, maté kah aneuk. Ha. Jadi ranking nyan 30 sekian penentu. Jadi rupa jih 10 besar yang menentukan nyan, nyan ata Nabi peugah bunoe, jujur Neumo Isa. Kerja keras nyang jitamong keunan cit. Kepercayaan kepada teman, saling bekerja sama, nyang ta'awanu 'alal birri, nyang jitamong ajaran Islam 10 besar mandum. Nyan hana bak rumoh sikula hebat bunoe nyan. Hana jipeurunoe bak IPK, IPK nyan. Hana jipeurunoe bak IQ, IQ nyan. Nyoe nyang peureulée menjadi catatan, penguatan. Na dua boh teuk nyang penguat nyoe. Na nan, nan jih Hobbes. Aneuk miet jiteugon laju Hobbes. Iteubiet laju soe Hobbes nyan. Orang ahli that. Ikheun lé Hobbes, untuk orang menjadi hebat, untuk orang menjadi sukses, menjadi luar biasa seseorang itu, bukan karena IQ. IQ itu perannya 5%. 95% adalah kesungguhan, keyakinan, keinginan, fokus. Nyan 95%. Lagèe awak Jepang bunoe, kerja keras. Nyoe perannya, pengaruhnya 95%. 5% IQ. Makanya aneuk miet adak nyang paleng bangai lam gampông, bèk tapeubangai, nyan tacok tapeurunoe jih, jih jeuet keu hebat. Bèk nyan tapiléh ju aneuk droe, ai cu boh timon gak ngon bak iboh nyoe bangai that kan. Udeh ju athèe ju. Jadi, ikheun lé Einstein, teugon lom aneuk miet nyoe, nyan teugon ju bak duek nyan pat Einstein nyan. Man teugon Einstein itu, dia Einstein itu bagaimana ceritanya? Watèe jih jak sikula, nyoe contoh dari gampông. Awai jak, hana peugah sikula apa, tapi sekolah pertama, mungkin SD jameun. Awai jak sikula ijok, itawök ma lé guru. Oh, itawök ma, aneuk droeneuh hana standar jak sikula. Aneuk droeneuh hana IQ. Hana jiteupeue-teupeue, hék kamoe peunoh, hana jiteupeue-teupeue, meutamah klo mungkin trép nyang kamoe jih. Neucok neuba laén dan neupuwoe keudroe. Ma jih meu'ai kui, jimoe laju ma jih aneuk jipulang bak meupulang. Neubayangkan ya tuan, meunyoe aneuk tanyoe jipulang lé guru, peue peurasaan? Peue peurasaan nyoe hanco lé. Ha, jadi oleh nyan, geucok teuk aneuk geupuwoe. Sira geumoe, geupuwoe aneuk, geumoe laju. Di aneuk bunoe ikalon ma moe. Ma ka geumoe nyoe aneuk, di Einstein bunoe nyan. Ideungoe bunoe ikheun lé guru nyan, aneuk droeneuh hana layak sibagai aneuk. Dipeugah idiot. Hana sah nyoe. Coba bayangkan perasaan mak pakiban, perasaan aneuk pakiban. Óh lheueh nyan di jih trok rumoh disiap laju mental. Ka ipeugah nol IQ. Óh lheueh nyan Einstein terhebat, manusia paling hebat. Na saboh buku catatan, lôn hana lôn baca, aneuk lôn baca, ya peugah. Ya. Ipeugah lé dosen bak teknik Rusia. Ureueng nyang paleng cerdas di dunia dua droe ya. Sidroe Einstein, sidroe Habibie. Lôn pernah deungoe Habibie dibi hadiah bak PBB, ipeuék ateueh mimbar, hana jitukéh nyang laén mimbar. Dianggap Habibie orang terjenius, terhebat. Nyan na deungoe, Einstein hana deungoe. Oh, mungkin beutôi nyoe, wai lôn nyan. Ipeugah inan lam buku nyan, manusia terhebat IQ jih, ya adalah kesuksesannya Habibie sidroe ureueng Indonesia, Einstein sidroe. Jadi, peue ipeugah lé Einstein nyan? Orang bisa hebat sehebat-hebatnya, bisa dahsyat sedahsyat-dahsyatnya, bisa sukses sesuksesnya. Cukup 1% IQ, IQ 1 saja persen. 99% itu adalah kesungguhan, cita-cita nyan saboh nyan. Walaupun lôn kheun meuulang-ulang beda-beda, saboh nyan keinginan, kemauan, kerja keras, serius. Nyang kerja keras lé peugah meunoe lé Bushido nyan. Jadi itu modal sudah cukup. Jadi kembali lagi, Nabi anak yatim bisa hebat. Kalau ada anak yatim, apalagi ada ayah, ada ama, nyoe 10 boh tu lebih hebat. Jadi seperti itu cara berpikir, mandum hana masalah ubat di dalam hidupnya. Peulom lagèe peugah lé Teungku meunoe. "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kayaknya hana gabeh jeulaih meunoe. Siapa yang takwa kepada Allah diberi jalan keluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Man itu bahasa Arab huruf syarat. Man itu siapa? Huruf syarat. Jawab syarat dua buah. "Yaj'al lahu makhraja," saboh jawabnya, diberi jalan keluar atau solusi. Siapa bertakwa kepada Allah diberi solusi. Yang satu lagi, diberi rezeki min haitsu la yahtasib, tidak diduga-duga. Ada ayat lain mengatakan, "Wa man "Wa amma man a'ta wattaqa." Adapun orang yang suka memberi, nyoe laén lom bab, yang suka memberi, peugét meuseujid, peugleh meuseujid, cét meuseujid, bantu orang, a'ta namanya. Wa amma man a'ta, adapun orang suka memberi. Wa amma man a'ta wattaqa, dan bertakwa juga kepada Allah. Wa saddaqa bil husna, dia yakin ada kebajikan-kebajikan dari dia memberi itu. Wa saddaqa bil husna, dan peugah nyan memberi sedekah, tapi membenarkan itu pahalanya. Bagaimana Allah melakukan berikutnya? Fasanuyassiruhu lil yusra. Allah akan memberi lempang jalan. Yassiruhu itu yassir wala tu'assir. Nyan watée meukarat tanyoe hadis apa, bab tabaca tawaf wada. Tawaf wada nyan meusak-sak biasa nyoe uroe peurtama habéh haji ya. Ina meuseupet ureuëng teukalon di haji. Ya kheun nyan, yassir wala tu'assir, yassir wala tu'assir, yassir wala tu'assir. Nyan bak babah meumet-met, rab maté dum nyan meumet. Kon nyan ina takheun, yassir, permudahkan semua urusan orang. Permudahkan, permudahkan, inoe tapeubuet. Trok keudeh lempang keudroe jalan. Ho tajak gob keubeh meugidoe-gidoe, trok nyoe teuhah keudroe. Nyan meunyoe neutés peungalaman nyoe, nyoe neujak singoh, neumita teumpat parkir, pat mantong gét bak kafe gob, gét bak, pat bak bank gob neujak. Meunyoe óh neujak hana teumpat parkir keunoe, hana teumpat parkir keudeh, hana keudeh itunyok lam, keudeh luwa, pat keudeh, keudeh, keudeh. Nyan droe hana beutôi lom na. Gét neujak bak ureuëng kawen hana teumpat parkir, nyoe tanda hana teumpat parkir, droe meusalah mantong, nyoe hana beutôi lom. Pakriban cit tanyoe teungoh gob hana lé teumpat peudong, meunan trok tanyoe tukang parkir hana lé, Pak, plup kai teubiet ureuëng peuleuhu ataupun sampéng meuteubiet moto gob. Tadong laju, tapeulok laju nyan. Nyoe tanda beutôi. Nyoe fasanuyassiruhu lil yusra, Allah memberi jalan lempang. Nyoe nyang ka beutôi. Nyoe hon tajak nyoe ideh meupok dan nyoe ideh meukhok, ideh meukhok, ideh seupet, ideh. Nyan adalah hadis, oh, ayat geupeugah. Geupeugah lé Allah peue? "Wa man a'rada an zikri," barang siapa berpaling dari peringatanku, kata Allah, dari agamaku, "fa innahu ma'isyatan dhanka," orang tersebut hidup dalam kehidupan dhanka. Dhanka itu sempit. I gampông kon teumpat dua na tajak, tapi ideh rugoe, ideh maté leumo, ideh maté padé, ideh murah lé peue kheun nyan, sawét ka murah, meunan ka panen nyoe ka murah. Meunan ka deuh pula ganja kai toh. Gob ka lewat 10 boh moto ka. Kée barô saboh man saboh keunong kée. Nyan contoh, kon nyan bèk catat nyan. Jadi, nyan dihidupkan dengan dhanka. Saya ulang, "Wa man a'rada an zikri," barang siapa yang berpaling dari peringatanku, "fa innahu ma'isyatan dhanka," ma'isyahnya hidup dhanka, sempit. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nyoe sempit bunoe donya hana masalah. Meukarat ka meuseupet, ka na ureuëng bantu, na syedara, na aneuk. Tapi geupeugah lé Allah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Kami akan bangkit dia pada hari kiamat a'ma, buta. Nyoe nyang bala, buta donya na ureuëng hu keunoe hu keudeh, ka meuteumé péng laju siwoe seukian. Tapi uroe dudoe hana meuteumé hu lé, aneuk hana meuteumé hu, inong hana meuteumé hu, ka peuleueh keunoe, ka pike keunoe. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Geupeudeb lé Tuhan buta, ipotéh Tuhan, "Qala Rabbi." Ayat berikutnya peugah, "Qala Rabbi, ya Tuhan lôn, lima hasyartani a'ma?" Pakon lôn, ya Allah, uroe nyoe neubangkitkan dalam buta, ya Allah? "Wa qad kuntu basira," uroe jih di donya teubleuet. Uroe jih kusente keunoe, kusente keudeh, kusente keunoe, kusente keudeh. Deungon deuh kalon uroe jih. Pakon uroe nyoe, ya Allah, lôn ka buta? Allah menjawab, "Qala, qala, anta lupa di dunia, wa nasi, wal yaumal tunsa." Sementara kamu di dunia melupakan yang a'rada tadi, melupakan semuanya. Apa yang kami suruh kamu melupakan pada hari ini, kadzalikal yauma tunsa. Pada hari ini kamu sudah kulupakan, dilupakan. Kamu wot-wot dalam kondisi buta. Neubayangkan bèk tapiké nyoe jih, nyoe jih, nyoe buta i donya mantong meukarat peue lom kon dudoe. Ureueng ka jipeubangkét mandum tanyoe buta keudeh han glah, keudeh han glah. Oleh karena itu, kaum muslimin muslimat yang berbahagia, peringatan Maulid bukan hanya melewati saja tiep thon, tapi beuna keusan, peue nyang jeuet talakukan, peue nyang goh talakukan, perbaiki secepat. Oleh karena itu, hana sia-sia apa kita lakukan ini. Nyoe sang kaseb, leubeh kureueng lakèe meu'ah, insya Allah berjumpa pada lain kesempatan. Anak ikan dimakan ikan, anak kemiri di tengah laut, sanak bukan, saudara bukan, karena Islam kita bersangkut paut. Bunoe panitia geulakèe untuk baca doa. Tutup ngon baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadhiyal hajat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.